Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n tmeddit. Surfet-iyi-d qeɛdeɣ la caméra. Voilà. Azul yes-wen, merḥba yes-wen, azul, ar srid akini n tmeddit, anda ad d-nawi isallen ineggura yeɛnan adal, yeɛnan ddabex uḍar, yeɛnan la JSK, yeɛnan le mercato, aṭas n tlufa ussan akini i d-yeqqlen. D acu kan, llan iɣeblan diɣenni, baṭan, lcovid, lḥamu, lḥamu, yeḥma lḥal dagi di Tizi Wezzu. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ kra n tagnit akini yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura icudden ɣer tilɣuɣa, icudden ɣer tezmert d wayen nniḍen. Donc, ma tebɣam ad d-nebdu, azul a Maǧid, walaɣ iceyyeɛ-aɣ-d un message dihin le Top Chat Maǧid, azul, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen, wid i d-yekkan akka yid-neɣ, i ttwaliɣ tmanya yid-wen tura. Ad d-iniɣ kan tamezwarut, timlilit taggara teqbuct n la Ligue. Ad d-tili akken i tt-id-annonsin ass n 10 ɣuct, deg unnar 5 juillet, taggara timlilit akini ad d-tili ɣef 7 n tmeddit. Yeffeɣ-d ass akini s wudem unṣib i le site la Ligue de football professionnel belli timlilit akini ad d-tili ɣef 7 n tmeddit. Donc, voilà, ad s-nini bonne chance i la JSK. Meɛna uqbel ayakini tura akkit, ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini, ladɣa timlilit n yiḍelli i terbeḥ la JSK, d akini nettat zdat n Tlemsan, tlata yiswiyen ɣer sin, aṭas ur yebnan ara ɣef wayakini, nnan-as imahat match nul, imahat ad texṣer JSK taggara, imyuraren-nni i yesselɛab Denis Lavagne, taggara d nutni i ixedmen l'événement iḍelli dagini deg unnar umenzu n novembre. D ayen i f-id-tewwi, ɛla kulli ḥal, ula d taɣamsa ass-akini, kul yiwen amek i d-yuxem. D acu kan, ass-akini, ayen i d-yerran lwelha dagini di la presse, am Le Buteur, akka d-tettwalim dagini. Le Buteur yewwi-d ɣef la JSK, l'esprit en coupe de la Ligue. Wwin-d ɣef kra n wudmawen, imyuraren, imahat ad stenyin i la JSK, meɛna mazal s wudem unṣib, mazal iḍelli i yebda le mercato. Dagini, dɣa, dagini di compétition, wwin-d ɣef yisem-akini, yiwen umyurar n l'Éthiopie, iwumi qqaren Mujir neɣ Muxir, Muxir neɣ Mujir, imahat ad d-yerzu ar la JSK, wwin-d ɣef Ukil Ɛebdelmalek, wwin-d ɣef Celfawi, d ismawen i d-yeffɣen akka, ur neẓri ara ma dɣa d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, parce que kul yiwen yeqqar-d les sources-ines, donc nekkni d ayen i d-wwin di la presse, wwin-d ɣef Denis Lavagne i d-yennan belli la direction propose-as-id effectivement un contrat bac ad ikemmel leqdic-is d la JSK. Dɣa ad nkemmel s compétition, anda i d-wwin d acu n wawal i d-yenna Denis Lavagne iḍelli di Radyu Tis Snat, di Radyu Tis Snat, magazine foot i d-yettilin ɣef 10 alamma d 11. Donc, voilà, la direction, ad tettwalim dagini, Lavagne, la direction m'a fait sa proposition, mais je ne trancherai qu'après la finale. Yenna-d belli ur d-yeqqar awal alamma tɛedda la finale. D acu kan, deg wawal amek i t-id-neɣra dakini, ad yili, yenna-yas, c'est intéressant. Yenna-yak dakini, la proposition est satisfaisante. Ata amek i d-yenna Denis Lavagne. La proposition est satisfaisante. Il n'y a pas de problème là-dessus. Mais comme je l'ai déjà dit, en plus de la proposition qu'on m'a faite, il y a des conditions par rapport au maintien de certains joueurs. Donc, Denis Lavault, yenna-yas, ayen i yi-d-ḍelben, ayen i yi-d-proposin la direction de la JSK, c'est satisfaisant, yeɛǧeb-as lḥal. Meɛna, netta yenna-yas, sɛiɣ les conditions. D acu les conditions? Yenna-yas, c'est le maintien de certains joueurs. Llan kra n yimyuraren yettemsefham yid-sen, yebna l'équipe fell-asen, ur yebɣi ara ad ruḥen. Ma ruḥen, ad yerreẓ lxedma-s, ɛiwed-d s wadda, ur yebɣi ara. Yenna-yas diɣen, bɣiɣ des garanties financières. Yenna-yas, bɣiɣ ad ẓreɣ tamsalt n tedrimt, ur d-tuɣal ara ad d-tejbed iman-is temsalt-akini, ad d-tuɣal. Yenna-yas akken tɛedda, akken i tt-nɛac aseggas-akini iɛeddan. Yenna-yas, voilà, ma tebɣam aussi, je veux des garanties financières pour être sûr de ne pas vivre une saison comme celle qu'on a vécue cette année avec beaucoup d'incertitudes, surtout ce qui est du plan financier. D waki i d-yenna, yenna-yas après, yenna-yas ad nwali akk ayakini, après la finale, lmeɛna-s ad tɛeddi kan la finale, terbeḥ la JSK neɣ ur terbiḥ ara, ad hedren ɣef temsalt-akini, anda kul yiwen il tire les conclusions, kul yiwen ad iwali. Donc, d wakini i d-yewwi l'essentiel Denis Lavault dakini. Umbeɛd yenna-yas ayen yeɛnan, donc, yuɣal-d ɣer temlilit-nni di Cotonou, yenna-yas ur nettwajin ara les supporters dinna i l'hôtel, yenna-yas mačči d ayen i ɣ-isxeṣren, yenna-yas c'est l'expérience, les joueurs, yenna-yas il faut pas chercher, ur ilaq ad nettqellib des explications ur yellan ara. U tis snat, yenna-yas il n'y a pas le feu à la maison, yenna-yas le groupe n'est pas touché par les défaites akini, lexsarat akini texser la JSK contre CRB akked l'USMA, yenna-yas ur qellqent ara le groupe, imyuraren. On a fait de belles prestations avec un effectif décimé, xaṭer ɛyan les joueurs, voilà, yesmekta-d belli 50 temliliyin i turar la JSK, c'est beaucoup. Ur reyḥen ara, u mazal ur reyḥen ara, u mazal ur ttreyyiḥen ara, xaṭer mazal tettkemmil tilɣuɣa. Voilà. Yenna-yas ilaq ad nerbeḥ timlilit akini d Magra. Yenna-yas bac ad nfak la saison en apothéose. Yenna-yas d ṣṣeḥ, on est favori, c'est-à-dire imdanen ttxezziren-d ɣur-neɣ, d nekkni ara tt-irebḥen. Yenna-yas mi diɣenni ur ilaq ara ad nettu belli Magra télimini CRB, télimini la JS Saoura, u télimini l'USMA. Donc, ur ilaq ara ad yeḥqer yiwen tarbaɛt akini n Magra. Yenna-yas normalement ad nrécupérer l'effectif akkit n la JSK, ad t-id-nrécupérer pour la finale. Ḥaca yiwen, il y aura l'incertitude sur un seul joueur. Ḥaca yiwen umyurar, imahat ur yettili ara. U yenna-d diɣen, yenna-d, ce n'est pas le match de la saison, mais yenna-d mačči d waki d lmatch ameqqran i nurar di la saison akini. Yenna-yas meɛna wakini ara ɣ-yefken imahat la coupe akini ad tt-rebḥen, voilà, wa d aẓen ar zdat. Donc, voilà, ayen nniḍen i f-id-yehder compétition ass-akini, yehder surtout ɣef les recrutements, uqbel ayakini yehder-d akka tettwalim dakini. Les remplaçants se révoltent. Les remplaçants, meɛna-s wid irebḥen timlilit iḍelli contre Lwidad n Tlemsan. Nnas ils se révoltent, sseknen-d lqewwa-nsen, rebḥen, voilà. Wwin-d dakini ɣef Suyad, ɣef Suyad ad d-yili Crif Mellal, iproposi-yas i Suyad, akka tettwalim dakini, Mellal propose 150 millions à Suyad, bac ad yeqqim Suyad. Ɛla ḥsab akka i t-id-wwin dakini, Suyad, niqal iproposi-yas 130 melyun i ccher. Taggara, iɛawed yessuli ar 150 melyun, ɛla ḥsab akka i t-id-wwi dakini compétition. Mačči d nekki, tagi, c'est une revue de presse. Umbeɛd wwin-d dagini akka wen-nniɣ les recrutements n la JSK. Les recrutements éventuels, hein, éventuels, rien, d lhedra kan, ay xaṭer c'est pas officiel, ur d-yeffiɣ walu officiel, le mercato iḍelli yebda, l'officiel ticki akkenni ara stenyin ad d-awin ayen. Mais teffeɣ-d lehdur, sya u sya, akkam winat akkenni Mujib Qasim Ḥemza, Mujib Qasim Ḥemza, ad yili l'Éthiopie, ad yili yeqreb bac ad istenyi d la JSK, ɛla ḥsab yiwen le site, qqaren-as Africa Soccer, Africa Soccer, voilà, Africa Soccer, yenna-yas belli ad istenyi, ad iɛeddi kan la finale la coupe de la Ligue, ad yerzu ar dagi ar Tizi Uzzu, ad yesɛeddi, bien sûr, c'est un pré-contrat i s-proposin, ad yesɛeddi dakini un contrôle médical, parce que bla le contrôle médical diɣenni ad teɣli la JSK avec un grand blessé, hein, ixdem lgirra-nneɣ, ça va être difficile. Donc, voilà. Yella yiwen umyurar nniḍen diɣen qqaren-as Celfawi, Muḥemmed Yaser Celfawi, n Ben Ɛeknun, l'US Ben Ɛeknun, ad yili ula d netta, ad istenyi 3 iseggasen d la JSK, akka tettwalim Celfawi. Donc, yenna-yas, je signerai après la finale de la Coupe de la Ligue, ad yili gezment temsal gar-asen. U diɣenni yeffeɣ-d, tella même tteswira, Ɛebdelmalek Ɛmer Ukil n RC Arba, ad yili yestenya d la JSK, teffeɣ-d même tteswira, akka tettwalim Kamal Ɛebdeslam, yettbin dinna di tteswira. Ɛla ḥsab ayen d-wwi dakini, ayen d-wwi Compétition, yenna-d Crif Mellal yezɛef imi d-yeffeɣ wayakini uqbel ad tɛeddi la finale akini, pour ne pas perturber imyuraren n la JSK. Donc, d wakini i d l'essentiel i d-wwin ɣef, i d-wwi Compétition, surfet-iyi, ɣef la JSK. Yella yiwen uɣbel d ameqqran, atan yettezzi, wwin-d fell-as diɣen Compétition ass-akini, d aɣbel i d-yeḍran di l'USMA. Eh oui, l'USMA tekcem deg yiwen uɣbel ameqqran, Ɛenṭer Yeḥya, il limogé, voilà, Ɛenṭer Yeḥya, victime d'une machination. Ɛenṭer Yeḥya, donc, ara yettixren di l'USMA, ad iruḥ di l'USMA, ɛla ḥsab akken i d-nnan. D acu, netta ad yeṭleb, xaṭer kksen-t ɛla ḥsab-is mebla ssebba, donc ad yeṭleb ḥquq-is ɣef telsi, ça veut dire mazal-as ɛamayen, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini Compétition, yella yettaɣ 18 000 l'euro di ccher, yettaɣ, voilà. Donc, voilà, d acu, fesxen leɛqed-is de façon unilatérale, hein, voilà, unilatérale, i fesxen leɛqed. D acu d-wwin diɣenni, balak ara ntabeɛ, ilaq ad t-ntabeɛ wayakini, la réunion, d timlilit-nni i texdem la FAF akked la LFP, akked la LNFA, akked la LIRF. C'est des ligues, donc xdem la réunion. Donc, akka kra n lweqt, ilaq ad organisent les assemblées générales-nsent bac ad teffeɣ une autre LFP, ay ɣ-yeɛnan nekkni pour la JSK, pour le football, la LFP, ad ɛiwden yismawen imahat, neɣ imahat ad buṭin ɣef Medwar. Donc, voilà, d acu i nezmer ad d-nini, d acu i d-yewwi Compétition, i d-yewwi Compétition ass-akini. Tura nuɣalet ɣer Le Buteur. Le Buteur yewwi-d tamezwarut ɣef l'Esprit en Coupe de la Ligue, akka tettwalim dakini. Mi yewwi-d diɣenni ɣef les recrutements akini. les recrutements n la JSK, ad t-id-nwali dakini. Tamezwarut, uɣalen-d ɣef temlilit i d-yellan iḍelli, daki deg unnar umenzu n novembre, anda terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Wydad n Tlemsan. Voilà. Les Kabyles renouent avec le succès. Voilà, Tizi Bouɛli, capitaine, yelɛeb, yurar iḍelli, donc la JSK turar avec l'équipe B, akka t-id-tban dakini, voilà, ad smektiɣ kan wid yuraren, Remḍan Mebarki, Tizi Bouɛli, Ben Belɛebbas ikcem-d ddaqiqa tis 80, Ḥedduc, Ccixi, Lɛurfi, Uqasi, umbeɛd ikcem-d Ben Celluc di ddaqiqa tis 70, umbeɛd Ben Cɛira, Buɛalya di ddaqiqa tis 60 i d-ikcem, Ṭubal, umbeɛd ikcem-d Nayt Salem di ddaqiqa tis 60, Ɣanem akked Ɛerfi di ddaqiqa, Ɣanem ikcem-d deg umkan-is Ɛerfi di ddaqiqa tis 80. Akked Nezla, voilà, Denis Lavagne, imi iswiyen yewwi-ten-id Tizi Bouɛli di ddaqiqa tis 24, Ṭubal di ddaqiqa tis 47, Ɣanem di ddaqiqa tis 50. Voilà, wikini d les matchs, dɣa d iswiyen pour la JSK. Semmaḥi di ddaqiqa tis 84 pour le Wydad Tlemsan, Nezwani di ddaqiqa tis 90. Voilà, pour le Wydad, wiki d les buts i d-wwin. Wwin diɣenni, donc, ɣef temlilit, donc, d acu i d-yenna diɣenni Denis Lavagne, pas moins de 10 joueurs laissés au repos hier face au WAC. Lavagne mise sur la finale de la Coupe de la Ligue. Voilà. Lavagne, acḥal ayakini ihedder ḥaca ɣef la Coupe de la Ligue, hein, yeɛni yefka lqima tameqqrant i la Coupe de la Ligue. Voilà. Docteur Djadjoua yenna-d belli il est blessé, il récupère mieux, donc ça va. Voilà, akka tettwalim daki Denis Lavagne ihedder netta akked Souyad. Donc, voilà, d acu ara d-nini, ad d-nini kan la JSK ɛla ḥsab akka t-id-wwin, wwin-t-id ula d dakini, amyurar-nni n l'Éthiopie, l'Éthiopien Kanema Mujib Qasim, ad yili qrib ad t-id-recruter mahat la JSK. Donc ça parle de recrutement, voilà, d acu ara d-nini, c'est vraiment, aysi yebda mercato, yebda akkit lehdur ɣef wayakini. Ad nfak diɣenni dakini, Oukil Abdelmalek yestenya d les Canaries un contrat de 3 ans, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini. Voilà. Wwin-d Mellal fait une deuxième proposition à Souyad. Voilà. Mellal fait une deuxième proposition pour Souyad. Est-ce que tura ad yeqbel Souyad neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Souyad yeqqar-d ula d netta, yenna-yas alamma tfuk la saison d wamek ara fruɣ timsal-akini d la JSK. Akken teẓram diɣen llan iɣeblan, les arrières et les joueurs, aṭas les joueurs, neɣ llan les joueurs yeṭṭalaben ad ttwaxellṣen uqbel ad hedren ɣef l'avenir, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi tɣamsa. Donc, est-ce que ṣṣeḥ, est-ce que xaṭi, ur neẓri ara tamsalt-akini. Wwin diɣen i tamsalt n Ɛenṭer Yeḥya, l'affaire qui fait trembler l'USMA. Voilà, Ɛenṭer Yeḥya, voilà. Ɛenṭer Yeḥya, donc, c'est un problème. Ɛenṭer Yeḥya, yenna-d, je regrette cette décision brutale et vexatoire. Voilà. Voilà, yebda le mercato, lḥaqiqa, yebda dans la presse, yebda, bdan ttrekrutin, xeddmen, ils discutent, les pressions par page internet, par ayen akk. Nekni ad nuɣal kan les réseaux sociaux, heddren aṭas ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Magra. Nwala yiwet la page n Magra anda aṭas les supporters i d-iḥeddren les entraînements n Magra, u iɛewwlen ad tawi la coupe akini n la ligue. Donc, ad teṣɛeb mliḥ temlilit ara d-yilin akka wen-nniɣ ass n 10 ɣuct ɣef 7, ɣef 7 tmeddit. Ḥadret ad tɣelṭem, ad tessum, ad tkecmem ɣef 9, ad tafem lmatch ifuk. Donc, ɣef 7 tmeddit ara d-tili temlilit akini deg unnar n 5 juillet di Lezzayer tamaneɣt. Donc, Magra i iɛewwlen, nniɣ-awen, aṭas n les supporters i d-iḥeddren, nwala les images n le stade, vraiment, ur yelli lḥaǧer ṣṣeḥḥi, ur yelli la distanciation, ur yelli le covid, ur yelli walu dinna. Lɛaǧaba, d leɛǧayeb amek i d-ttilint temsal akka am tinna di Magra. Di Magra, akken teẓram, di lwilaya n Lemsila. Balak ad nuɣal avec un direct, ad nessefhem mliḥ akkit timsal akka, ad d-nawi ttṣawer diɣenni ara d-twalim. Ad d-nini kan dɣa imi d-nehder ɣef le covid, yettnerna s 1000 d asawen i irennu dakini, daki sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Uzzu, iḍelli ixdem un chapiteau, lmeɛna-s ixdem aqiḍun, aqiḍun ameqqran, bac akkenni ixdem-it dɣa zdat la direction akya n la direction n CHU, din i sɛan lisaɛ akkagi, xedmen un chapiteau dinna bac ad hospitalisin azal n 24 n yimdanen, 24 lits, 24 lits deg umkan-nni, un chapiteau d aqiḍun d ameqqran, ay axaṭer srabes merra ččuren, aṭas n yimdanen i d-yettruḥun, ɛla ḥsab yiwen communiqué d-yeffɣen ussan-agi iɛeddan, nnan-ak azal n 200, ma ulac 200 n yimdanen i d-yettruḥun ɣer les urgences. Umbeɛd ttaṭṭafen gar-asen gar 20 ɣer 30 n yimdanen yettuspitalizin. Aṭṭan yuɛer, atan yeffeɣ-d, yeɛni, un confinement di kra n tɣiwanin élargi, lmeɛna-s comme Iɛeẓẓugen, Friḥa, wagi c'est ce que je retiens, Buɣni diɣen waqila, Buɣni, Mectras waqila, le confinement ad ibeddu ɣef saɛtin n tmeddit arma d 6 n ṣṣbeḥ. Llant tɣiwanin nnan-as acu ɣef nekni on n'est pas concerné, axaṭer llant tɣiwanin yenḍerren, nwala par exemple di Buzgan, ula d dinna tenḍer tɣiwant akkenni, aṭas n tudrin i yenḍerren dinna, aṭas n lmuta i d-yellan. Donc, amer lebɣi ad xedmen un confinement général akken t-xedmen i ubrid ɣef 3 arma d 6 n ṣṣbeḥ, akken kan i axir. Mačči yiwet tɣiwant ad teǧǧeḍ, tayeḍ xaṭi. Aṭas i d-iṭelben ɣef wayakini, bac ad d-yili wayakini. Ur neẓri ara tura les autorités, d nutni ara d-idécidin, d nutni yeẓran lḥala amek, donc, d nutni ara d-yerren awal i lɣaci yeṭṭalaben, nnan-as, il faut un confinement généralisé daki di lwilaya n Tizi Uzzu, bac akkenni, une bonne fois pour toutes, ad yeḥbes waṭṭan akkenni. Voilà, ad xedmen un confinement total, mačči akka am la Chine nekni, neɣ timura yesɛan ttawilat. I la Chine xedmen un confinement 24 sur 24, ur tteffeɣ ara. D acu, dinna organizin iman-nsen, anda kul yiwen ad as-id-awin d acu ara yečč. Mačči ad yeqqim i laẓ, ad s-tiniḍ confinement, ur tetteffɣeḍ ara, ur tettuqameḍ ara, umbeɛd d acu ara teččeḍ. C'est un vrai problème. Voilà, tameddit akkenni yewweḥra-d ciṭuḥ, mi yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal. Nekni aɣbel n waṭṭan, aɣbel n lḥamu i yellan dakini. Azul a Racid Ayt Yeḥya, lɛeslama-k, tura keččini. Dihin le Top Chat i d-ɣriɣ le message. Donc, en plus, acu ara d-nini, En plus, lḥamu-yakini i ɣ-iqellqen, iḥma lḥal aṭas. Win ur yesɛan ara la climatisation, akken qqaren ḥlil amek i yettizmiren, iṣebren, nekkni, ça va cwiya, nsellek s la climatisation. Lḥemdullah, trisiti tleḥḥu akken iwata, dakini, di lwilaya n Tizi Wezzu, surtout daki i temdint n Tizi Wezzu, ur d-qqareɣ ara anda nniḍen, ur ẓriɣ ara, mais daki i temdint n Tizi Wezzu, trisiti tleḥḥu akken iwata, donc la climatisation ur nesɛi ara un problème. Tis snat, donc, rnu lḥamu-yakini yella waṭṭan-agi yettnernin, ilaq imdanen ad ttḥadaren, ad ttawin les bavettes, u diɣenni ilaq, amek i s-qqaren, ad xedmen la distanciation, ur ttemdeggiren ara, imi kecmen ar lcommerce, kul yiwen s nnuba-s, kul yiwen ad d-yeqḍu s nnuba-s, mebla aɛeggeḍ, mebla, d ṣṣber ciṭuḥ kan, un peu de patience, ad d-teqḍuḍ akk i lmacakil-ik. Ama di la poste, ama di lbanka, ama d ayen, c'est une question d'organisation. Ttwaliɣ dakini ad rreɣ tajmilt i la recette principale n la poste n Tizi Wezzu. Akken yebɣu yella umdeḥ si teswiɛin ɣer tewwurt, axaṭer llan kra ulac deg uqerruy, d acu ara s-txedmeḍ, ad tafeḍ ttemdeggar. Ḥemmlen ad ggaren, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Mais nutni au moins sɛan le système-nni i d-yefka le bon-inek, un numéroté, un bon numéroté, u ad tkecmeḍ, mi d-yewweḍ numru-inek ad tkecmeḍ ad d-txellṣeḍ idrimen, teddez tebrez akken qqaren akkenni, amer nebɣi ad xedmen akkenni i kul mkan. Anda awi-d le bon-inek, tɛeddiḍ s nnuba-inek. Sellem-d yiwen n ṣṣut, parce que atna qqazen deg yiwen ubrid dakini, tameddit i xeddmen leqdic akkenni, parce que deg uzal yeqwa lɣaci. Donc, yella waṭṭan akkenni n le Covid, aɣbel nniḍen aneggaru, imahat ad d-yeɣli ar zdat, akka kra n wussan, d aɣbel n waman. Daki temdint n Tizi Wezzu, yezmer lḥal ad aɣ-id-yaweḍ. Tura akkagi, yettaweḍ-d, ttkupin aman, ttuɣalen-d, ça dépend les quartiers, nseɛɛu aman. Meɛni mi ara teẓreḍ lḥala, le barrage n Taksebt qrib ad yeqqar, ulac, ur d-yeggri walu deg-s. Ma tkemmel akkagi, ad teṣɛeb lḥala deg wussan i d-iteddun, ad d-yefk Rebbi kan liser, ad d-yefk Rebbi lehwa, ad d-yefk Rebbi ageffur, ageffur ameqqran ar Ǧerǧer winnat, akken ad yeccar, akken ad swen yimdanen, ad swen ṭṭejra, ad swen iberdan, ad teswe lqaɛa. Ncallah ad d-iwet ugeffur, d waki i ndeɛɛu, ad d-iqbel Rebbi, ncallah, dɛut ula d kunwi, ad d-ifk Rebbi ageffur, isi ad yeccar ubaraj-nni, axaṭer ma ulac, atan il est presque à sec, d agelmim ameqqran, axaṭer nekkni abaraj, amek i s-neqqar nekkni zik, ayen meqqren, aḥwiḍ akka yeččuren d aman, ayen qqaren-as agelmim, agelmim, agelmim anda ttɣiman waman, ttdakkalen waman. D agelmim ameqqran, abaraj n Taksebt. Dinna i ttawin aman, même Lezzayer, meɛna ur umineɣ ara ad d-kfun, même Tizi Wezzu, akka sya ar septembre. Ça va être difficile. D acu kan, llan les forages, xeddmen les forages dakini i temdint n Tizi Wezzu, Tasadurt, Buxalfa, llan imekwan anda xedmen les forages, llan waman i d-ssalayen i la nappe phréatique. Donc, isi i ttɛemmiren umbeɛd, voilà, les réservoirs yellan dakini, anda umbeɛd aman-agi sserbayen-ten-id s tin leɛqel, voilà. D acu nniḍen ara d-nini, min ɣir ayakini, ad d-yefk Rebbi kan, ad ig Rebbi wid imi iruḥen lerwaḥ, ad sen-nini, ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣber, wid iruḥen ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad ig Rebbi wid yuḍnen ad ḥlun s lɛejlan. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n tmeddit, temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Uqbel kan ad nfaraq, bɣiɣ ad d-awiɣ asali aneggaru, bla ma twalam-aɣ-id, qqim kan akka. Tamezwarut, d aṭṭan n Covid i yennernan di tmurt n Lezzayer s wazal 1140 yemdanen. Tsellem-d i l'appel bac akken imdanen ad respektin le confinement. Axaṭer gar-aneɣ 20 dqayeq ad yebdu le confinement. C'est un appel par haut-parleur i d-yettili kul tameddit. Donc, nniɣ-awen, azal 1140 yemdanen i yuḍnen di 24 tsaɛtin akki ineggura, enregistrés les hôpitaux. Wwḍen, leɛfu Rebbi, 33 yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi. C'est un appel à la raison, bac akken imdanen ad kecmen ar yexxamen-nsen, tura ad yebdu le confinement ɣef 8 alamma d 6 n ṣṣbeḥ. Kul tameddit ttɛeddayen-d akkagi, ssawalen i lɣaci, ilaq ad kecmen, mulac zemren ad ttwaxeṭṭin. Wid ara ṭṭfen mebla ssebba berra, mebla ttesriḥ, ad ttwaxeṭṭin alamma deg umelyun ar 2 imelyan ara xellṣen. Nniɣ-awen diɣen yewweḍ-aɣ-id lexbar i d-ipartaji gma-tneɣ Racid Ḥamutan, anda yerra tajmilt i yiwen wudem n temdint n Tizi Wezzu, u diɣen la JSK, iɛedda, c'est un dirigeant n la JSK, wagi d Ḥammud Ḥamidi, yewweḍ leɛfu Rebbi, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan di la page Facebook-ines. Ḥammud Ḥamidi iɛedda, c'est un dirigeant n la JSK, d amjahed, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad nernu kan ad d-nini diɣenni, yettwassen diɣenni, yesɛa lluzin n lgazuz i d-yessufuɣen lgazuz umi qqaren Kabylia. Voilà, donc yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d tameddit n wass, gar-aneɣ kra n ddqayeq d lmeɣreb, ad yadden ccix, kul yiwen, ilaqen ad kecmen yimdanen ar yexxamen-nsen. Mazal la circulation berra, mazal llan wid yetteffɣen, leḥḥun. D acu, qrib, mazal lweqt, mazal 20 dqayeq exactement, voilà. Wagi kan i nezmer ad t-id-nini.